Kana atigane akio. But nataka nkwaria buthuku na ndekere, Kathuri is a non-starter. One of the very biggest non-starters we have in Meru County is Kathuri Murungi. Kathuri Murungi, kinya giti kiu wina kio gia senator thaa ici. It is only that ejira kiama kiu UDA and then guti muntu ungi ba compete na Kathuri. Okay, ibari ku, but utwe wa ici kene, ba kina Omtata and what have you, batari bakumenyekana kiri antu na aja uju. So that's how we managed. But this time round, it will be very hard for Kathuri wetha giti gia senator. Nontu kinya wengwa nukwona thaa ici he is part and parcel. Ati ekwinga Gachagua. Why don't we have development i Gachagua? Nandi ti atwone ethira akareta development nontu Gachagua naretire. Oh, good. Nagwe nontu mbigua waria mantu makonenie abunge ndene kaunti ya Meru. Tikwenda twarie mono mono abunge, nugwetire abunge, lakini lazima tugwete mubunge wa gicigo bunge gia Buuri agumite. Na imbigire ukiaremwa itugo twarekaire, lakini omba kwithira wina mind wachenchirie, rindi kiri nambirie kuuga maendeleo, nontu last time gwatwira uti maendeleo makuthindira Buuri constituency rungu rwa Mugambi Rindi.